Kedamtang Arkoi niphai 24 arni adap porphai 10 ra chitim apor Sarihajan mate Hanjanglangso along Sarihajan Dairy Farm Multipurpose Cooperative Society atum pen longle aputhak pherangke amei kangni pon. Sarihajan Dairy Farm Multipurpose Cooperative Society kedamtang 1975 aningkan amahang pathek ponsi Sarihajan ahavar kachingthur asai mo mate mo aphrang development keklem kedeng ponji aphan pusi longle chiri 400 along hok ponlo. Bangso longle arlo along inut karlitang Nondo Modi ahemtun atum longle apatta chiri 7 mate chiri 8 cheselam detlo. Laso pen aphi Land and Revenue Department atum land demarcations aphan kedamtang Arkoi niphai 10 arni kevang pak ke manghu haklo pusi committee atum pherangke amei along jongpon. Laso along ARO Diphu Circle Office pen Mandal Basudeb Gayan lapen ari sangho atum Sarihajan Dairy Farm alongle arlo pu chinilor pen demarcation aphan nangkedun ke kopi ale cho-endet ma pusi SDF, MP, COS atum pen lamthe arbok pon. Pherangke amei along SDF, MP, COS ameiphu Phulendra Tokbi chunbang, Lokhiswar Teron saihem chunbang, Longchor Terang rap chunbang, Longsing Kro atum pen longle patta klem pondet aputhak lam chepaklang pon. Ilitum kedamtang tame CM akehai Doctor Tuliram Ronghang along setame humri damlo. Alangli along humri dam ateng pensi, alangli direction ateng pensi nanglitum chiklem damnoi, thang pension enri pu hoso arni nangkipudun alam pensi nelitum pinelo. Anparta kali hoso arni alangli masi dak Borjan EM pen chenglok, ARO Mondol SK Angton pen nangchepathaidunlo. Dei? La nangchepathaidundet pen aphi setame nelitum halaso ahut kadokave arat chetongdun-o. Laso ahut arat angno nangkaningje abang ladak Borjan EM aphan tame choro parlo, chorovek nangji. Athe nanglitum ko-an ma longle phelang kedo-an abangke nanglitum official prapjin pen chimop nangji pusi hoso ta bidi sore nangpidun thekpon. Laso ateng pen nelitum chimoplo. Chimop pen aphi setame lake ARO a-office council secretary pen nangchondet pen aphi ARO office alongsi chingthangloklo laso ahormu abangke. Laso alo chingthanglok ahormu netum kanghong nang ajoinesi pini an tame nelitum chonghonglo. Laso aphuthak netum chinijang tuji ke lalo non alam ta son thanpon netum ke pithekthe. Laso alongle ke. Pithekthe ta isi lo, lapen ke lason thadang klembompo abangke netum committee asor abangke chechak un-elo pajar abangsi netum mathalo. Netum dairy farm committee donaklo. Nangtum kevangji arni kopi step adeng pola bangso alongle non alangtum aphan pathai, pathai ma pini aphan abangke. Laso abangke neli ahin pen ateng ba committee ahin pen abangke lasonsi matha nangpo je. Ahokpet alangtum kechonghusi keklemlo apot la inquiry pamera alangtum aphan action. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.